যতন হামবাই তিনি কাইসা বেলাইখানে tongthokmani sal especially tini Tripura dofani bagui tini जों दिल्लीआव kaisa boithok wngkha Indian government Tripura government tei Mizoram government tei buru leader ronoti kaisa ঠিক 6টা সময়ও সারিনি তিনি जों kaisa boithok asokha o meeting o tin Amit Shah tini borong manang home minister bo manjakha tei kwbangma tini home minister hoite home secretary tei kwbangma officer kotor kotor tei Tripurani chief minister tini Biplab Dev ji tei Mizoramni mukhyamantri Ramthanga tei Tripurani जों mantri kwnui NC Debarma tei ang tei tini Maharaj Butongo tei buru leader klai जों tini kaisa meeting khaikha meeting tini Amit Shah bai chairman khaijakha o meeting o जों kwbangma kok salaimani bisingtwi जों kaisa decision lakha kaisa agreement sign khaikha between Indian government Amit Shah tei chini mukhyamantri Biplab Dev Mizoram chief minister Ramthanga tei buru leader ronotui kaisa agreement soyengkha o belaikhe wanama sengsa belaikhe tini जों tongthokha tini 22 বছরনি উপর প্রায় 25 বছর যাবত tini buru riang rok tini dakhuk rok oro safar wngui tongmani boro oro belai birman wngui tongmani jotono जों saimano borok 25 বছর hai borok Mizoramni khar khlaiui oro refugee camp o borok ma tongmani o belai khawana ma sungsa जों nukha agni sarkar 25-30 বছর সরকার tini bamfrom sarkar song kono khailanglia जों nugo जों saimano afro bisesini agni mukhyamantri mani sarkar song borok barbar borok dabi khaikha buruno phiraumar honai kono motei bono Tripura जों tongroya tini cabinet जों salaikha tini cabinet hoite approve bungkha जों salaiman bisingtwi जों joton gosika aw जों bururokno Tripura narok sinai obo tini IPFT जों pressure rokha जों mukhyamantri saka जों humantri saka जों saimano je tini Tripura o जों tini IPFT party जों sob somoino tini Tripura sanai bagui चिंता खालामो जों सामखाय दङ अबन tini प्रमाण नोंखा tini BJP सरकार दिल्लीआव tini Amit Shah बाहायनो गसायखा आमानि बागै tini belai wanama sungsa जों tini khanakha जों nukha आंबो दङ tini NC बो दङ जों सार बो दङ हाख्लाय जों कायसे tini agreement सय खालायखा जों कायसे witness tini जों अरो दिल्लीआव जों emergency जों कल खाना हका tini home minister आबे जों मा फायखा tero tini kaken si tongo ang tongo tini Amit Debarma tongo te tini Mongol Debarma tongo जों khorabui tongo जों wahini witness जोंka जों witness soy marikha abang जों saimano tini o Tripura hastego tini kongthai barani bagi belai din kaham borok tini oron tongsinai tini government agree hingkha जों borono prai central government bono belai hambai maro tini Amit Shah prai 600 koti ni kwbang rang borokno जों borok central government grant khaikha package rinai borok teibo joto family no 4 lakh khlai borok bono account dai rinai teibo borno mase 500 ka rang rinai teibo borokno par family 500 ka rinai teibo nok nana bagui mani 1.5 lakh 2 lakh khlai rang rijaknai teibo tabok chini sarkarno bo sakha जों bo agree hingkha जों tabok chini forest department revenue department जों tini kaken site ang tongo bo revenue department nai tongo ang forest nai tongo जों borok saka जों tini oro jaga nai tuknai tini Tripura go bo jaga space tong bo jaga khali jaga tong जों amo tabok nai tuknai जों borno 6-7 ta nini cluster village tai जों borno rinai obo जों tini salaikha aboni bagi जों belaikhe tini tongthokha tini Tripura sarok belai tongthokmani din tini
omahai kaje historic itihas kaisa mo laibuma ngthangkha tak borok prayoro 36-37 hajar family borok tabo tongnai jeng borok ora bisingo angtei sanamosugo chini Maharaj Pradut bhaino bobo important role khaikha bobo tini ora meeting tongo tei jotto buduri nini buru leader borok tini manjakha taklai jeng kabangma kok salaikha tini obono jeng saimano tini IPP party jeng obono jeng masago jeng tini tiprasana hamkhrainai bagui jeng kono compromise khlaiya tini boni bagui jeng tini nukha tini teibang hambai maronai tini Mizoram Mukhyamantri Zoramthanga bobo oro blaikhane tongthokjakha bobo sawo tabuk je Tripura tongnai rok tini buru rokno porimang bo kok saka taibo tei kabangma tini buru rok riang rok Mizoramo tongo porong bagum haino bo nirapotta ronai borong bai bubunai kini khainai tini Mantri Biplop Deb ji borong hambai marago bo haino tini nukha tini kabangma age laibumano nugu age ro tini Bamfront Sarkar ba Congress Sarkar bor kono tini choiya abo jeng nugui tongo tini jeng Tal Sarkar phaibini poreo jeng jottono wansuk laikha jeng buru rokno jeng Tripura narognai abo jeng wansui maiya je tini omai jeng khlaimanai hini boni bagui jeng belai tini tongthogo ang jotto tini Tripura sarono sanamusugo tini Tripura ni jotto tini takhuk bukhrono sanamusugo jeng tini jeng je samung khlai tongmani teruk jeng agoi tongo tini Tripura sani bagui tabok jeng buru rokno bhaino borok oronno citizenship ma sinai bor ration card ma sinai bor voter ଅଧିকার sinai tei borno jeng jagabo nairinai heik lagi jeng tini abo theke time nangnai 5-6 mas bisingono abor boroni satalung thangbainai abongi jeng tini oro Delhi-o jeng phaijak jeng belai khene tini khusinkha boni bagui ang jotto Tripura sanamusugo je tini buru riang rok tini takhuk rok jeng abo borok kok saka borok ek somoyo Tripura borok tongmani borok agio Congress amalo dumbur ban thepro apro borok orni display singi thangkha borok original borok Tripura borok si aborok kok saka borok kono bone buiya botini takhuk bukhungno borok Tripura borok no ta borok haina haite Tripura borok phlok phaikha borok homecoming boni bagui jeng jottono jeng welcome khlaigo khabai khokbai jeng borok yasak sogo ang jottono sanai tini Tripura sarok tini Ponchom Tripuri je totono ron jeng sanai tate jeng jottono borno jeng kha koarbai kha kuphurbai khe jeng borok yasak soknai jeng kabangma jaga ta sa Tripura sudu Kanchanpuroya kabangma jaga borok jeng cluster village kerenai abo jeng tai nai tongo boni bagui jeni jeng jottono tini Tripura sarok jeni 12-13 লক্ষ tini Tripura sarok tini khusina dorkar abo kaje historic eta itihas kaisa rai ingkha boni bagui jeng haina jottono ang Tripura basi rokno belai khena hambai Tripura khorang nai tongnai dakhukte bukuk sono sini channel tabu bonorok subscribe khlaya khongkha ken daktino subscribe khlai di jot tonse sekang video norok nugna bagai aboni bagi tamma khlai video ni tola norok nugo yagra phai sing subscribe ni suijak kasak khlai abona click khlai di click khlai mani loge loge no kaisa bell hai khlai nugjaga na nukjaka a belo click khlai re click khlai re rekha ke sing video upload khlai mani loge loge no norok video nugana joton sai sekang nugana aboni bagai belakeno hambai nai tongdi